Hola amigos, ¿cómo están? Hoy estamos de nuevo en un video de Paseo con Dani. En esta ocasión vinimos a un restaurante campestre, se llama La Puerta. Acompáñenme a verlo. Este restaurante nos gustó desde que entramos, ya que es campestre y tiene muchos espacios verdes. Como pueden ver, la decoración es como si estuviéramos en una cabaña con un toque de elegancia que te hace disfrutar más allá de los platillos. Para los que quieren estar en un lugar más fresco al aire libre, tienen espacios afuera del salón principal donde se encuentra la barra. Este es un área de fogata donde puedes tomarte un café o tu bebida preferida, ya que este restaurante tiene un horario de 8 a 8, por lo que puedes venir a cenar y después pedir que te enciendan la fogata. Cuentan con una tirolesa que está abierta a partir de las 4. Esta es una de las áreas al aire libre. Cuenta con ventanales por si no quieres que el aire te llegue directo. Y aunque está un poco apartado de las otras áreas, el servicio vimos que es rápido, por lo que es ideal para los que les gusta un espacio un poco más privado. Cuentan con una área muy grande para que los niños nos divirtamos mucho. Hay muchos juegos como resbaladillas, columpios y hasta una casita de madera. También hay un brincolín. Esta bebida se llama Porfirio. Está hecha a base de mezcal, lleva cítricos, mango y albahaca. Esta bebida se llama Koi. Tiene vodka, fresa y maracuyá. Yo pedí una limonada que estaba riquísima. Mi abuelita pidió una michelada que dice que también estaba muy buena. De comer pedimos una pasta Alfredo que estaba muy buena. Una tostada que se llama Mentirosa. Tiene camarón. Unos camarones mantarraya. Un taco de camarón, tocino y costra de queso. Un taco de picaña con cebollita morada. Un delicioso taco de cochinita pibil. Y de postre pedimos fresas con crema, un volcán de cajeta con helado de vainilla y un sándwich de buñuelos con helado de vainilla, que también estaban deliciosos. Para los cumpleañeros tienen un festejo con una cortesía, que es uno de los postres del menú. A mi May le dieron los buñuelos con helado de vainilla. Si vienen más de 5 personas a festejar al cumpleañero, tienen otra actividad que consiste en una ruleta. No sabemos cómo es, ya que nosotros solo éramos 4 personas. Al pagar la cuenta nos regalaron este algodón de azúcar, que estaba muy rico. Ahora sí, es hora de perder el miedo y tirarnos desde la tirolesa. Mientras esperas tu turno, puedes columpiarte un rato. Para usar la tirolesa, se le pide a tu mesero que te dé un ticket, el cual tiene un costo de 80 pesos. La decoración del lugar es muy bonita y nos tocó la decoración de Halloween, que la verdad fue muy tenebrosa. En conclusión, les puedo decir que el lugar es muy amplio, con el área de juegos más grande que hemos visto en un restaurante. La atención es muy pero muy buena y el servicio es rápido. Los platillos nos gustaron mucho a todos. Sobre las bebidas especiales como el Porfirio o el Koi, la verdad no valen mucho la pena. No están malas, pero por el precio esperaban mis papás algo con mejor sabor. Así que mejor pidan una limonada que está muy buena o una michelada que mi May dijo que le gustó mucho. Y algo que es importante mencionar es que vimos que a la gente que espera a mesa les dan cerveza de cortesía. Bueno, los invito a que visiten este lugar. Es una recomendación de Paseo con Dani. No se van a arrepentir de este restaurante. Restaurante La Puerta está en Tepatitlán, en la salida hacia San José de Gracia. Bueno amigos, esto fue todo por el video de hoy en De Paseo con Dani. Suscríbanse, denle like y activen la campanita.
Y le mando saludos a Enrique y a Carlos.